Aphrangsi neli ning aklong pen man kedo nongnam chethangklong Lammetpo akehai sir Khoyasing Hanse alangliphan neli ahin pen pini Hache arni akardom lapen ahirjume pipajirlo. Kardom sir. Lapen alangliphan panongsi neli ahin pen hirjir esang ketok kapanongpi do, lasi labangso ahirjir esang neli non kehir pon pen alangliphan pini alangli bangso pirbi Hache arni okpran mephun pen puan sose alangli menmun pirthe pachethangdun nang pu matha-iksi neli ning kangsam pen labangso ahirjir esang neli non kehir pon pangcheng-ikpo. Ahirjir men Oman kedo Lammetpo akehai. Neli tokbang Sir Rohan Bey, Kolomsing Hirong, Volongkom Aji. Tangte non pangcheng pon-iklonang. Aphrangsi pini klirme arni ning aklong pen ning kachingsam thektik aman kedo klongpi akardom nangliphan pipajir-iklo man kedo akehai. Nangli pini sopirbi riro akanghon pen menmun nangkachelong cheng arni. Nangli hemtun isi pen anpar nangliphan nangkachinghon arat do-an. Pini nangli Hache arni pusi sengve arong aje pen pithe puthe ranam akengri. Nangli men pen bang ko-an lammet lamacho pen nangliphan ahirjume isangsang nangli kipi pajir rinti. Si neli ahin pen ta puthot ning klarchen pen nangliphan pini ning karong Hache arni akardom lapen ke ahirjume nangli pi pajir-iklo man kedo akehai. Nedet amonit nepi alam ne chinghon chenam pu alunjir pen sining pirthe rure tik an Lammetpo pu aman peng pen nangliphan radet do-an ta kai arjon nangpachikimona. Sengkan ban sengkan kimi kevang aling urli kejap ason sumsi kedo-an jali krehini kejui pen kedo kedam aling. Dada juidam nang o jirpi, langso kangthu apam langchinglu dam nang pu nangli kabonda alunjir pen kecho kejun achokan patum ai nang de man kedo o lamlun akuru. Karbi aphurkimo kangthim ardi kedonai alamo hako pen non ove kimi atomo ajir kachingthumji aphan la nangli ketok Karbi alamthe marjong alam tasam heihui along pen pachini-i nang lorchi lorcha. Nangli henlo lammet akuru, nangli henlo lotun akuru, non kedobom bangso mindar la nelitum kachoboche akrong. De o man kethe sumsi aso. Pirbi pini arni keme nangli Hache arni puan sese nangli lun lam pen pachethang-ik nang, pachan-ik nang, o man peng kedo Lammetpo akehai. Puan vetlo, lasi kadokave aphan dome thakme, lapen man kedo nongnam chethangklong ilitum kachinghon Sir Khoyasing Hanse alangli pini pirbi Hache arni akardom lapen ahirjume.